Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama Herbal Ari. Kali ini kita akan membahas suatu khasiat jahe yang dipadukan bersama jeruk nipis, yaitu untuk mengurangi batuk berdahak dan juga bisa mengurangi asma. Selain untuk menyedapkan makanan, jeruk nipis juga mengandung flavonoid yang sangat baik untuk menyegarkan pencernaan. Jeruk nipis juga bersifat antiinflamasi dan antibakteri dan berfungsi untuk mencegah kerusakan sel yang disebabkan oleh radikal bebas. Manfaat yang lain dari jeruk nipis adalah untuk menurunkan gula darah. Untuk manfaat jahe sudah saya bahas di video saya yang ini, silahkan pemirsa menyimak videonya. Oke, kemudian kita peras jahe tadi. Di sini saya tidak menambahkan air ya, supaya khasiatnya lebih terasa. Oke, kita peras semuanya. Kemudian kita potong jeruk nipis. Di sini saya menggunakan separuh saja ya. Dan langsung kita peras. Oke, sudah selesai. Rasanya agak pedas dan langsung berasa di tenggorokan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.